Matelot. C'est sur un vieux cahier d'école déchiré que j'ai trouvé cet âpre et lourd miséréré. Confession de cœur défaillant sous la honte. L'auteur, paix à sa cendre, habitait Roscané. Je ne sais ni son nom, ni s'il fut pardonné, ni comment, au milieu des chutes qu'elle raconte, son cœur, son faible cœur de celte et de marin, oublieux de la douce femme au front serein, qui l'attendait, silence haleine à la chandelle, pouvait, en la trompant, se croire encore fidèle. Tout corrodés d'affreux genièvres, et gardant sur leur matelas, dans le pli tourmenté des lèvres, un sourire idiot est là. On voit au Havre, dans les bouches du triste quartier Saint-François, des matelots face rouge, qui sont couchés les bras en croix. Pauvres gens qui n'ont pas d'histoire, pas même de foyer souvent, dont la vie est un purgatoire, dans l'embrun, la houle et le vent. Comment, au sortir de ces geôles, eussent-ils pu, seuls, sans appui, flageolant sur leurs jambes molles, parer les pièges de la nuit? Soutiers, chauffeurs, que la consigne bloquait depuis 6 mois à bord, tel arrivait en droite ligne, d'Iquique ou de la Corne d'Or. Barbe fauve, prunelle claire, couleur des fjords trop contemplait. D'autres, vieux baleiniers polaires, débarquaient d'ultimes tuilés. Et d'autres, au masque de lit, émergeaient de l'enfer banquet. Ah, ce vent de folie, qui souffle ici le long des quais. Les filles rôdaient sur les berges. L'air était lourd d'âcres senteurs. Aux devantures des auberges flambaient les alcools tentateurs. Et ce fut la grande bordée, la ronde ivre qui chaque soir, avec des cris de possédés, roule de comptoir en comptoir, jusqu'à l'heure tardive où l'aube monte, virginale et sans bruit, essuyée au pan de sa robe, le front profané de la nuit. J'aurais beau dire le contraire, chère femme aux yeux indulgents, tu sens bien que je suis leur frère, malgré tout, à ces pauvres gens. Je suis comme eux sur des mers amies, en de nonchalants et l'espont, connu les longues accalmies, les sommeils lourds des entrepôts. Les mêmes vents gonflaient mes voiles, du même souffle âpre ou joyeux, et la paix blanche des étoiles coulait pareil dans mes yeux. Et voilà que l'on criait « Terre !» Voilà que ce cri fascinant sortait tout à coup du mystère, les villes chaudes du Ponant. Le Havre plein de bruit d'enclume, Nantes d'odeur de caroubier, et Brest, la subure des brumes, pâmée au bras de ses gabiers. Elle se levait frissonnante sur l'eau morne de mon ennui. Était-ce au Havre, à Brest, à Nantes, ailleurs ou là, c'était la nuit. Et sous l'or de ta toison fauve, immobile comme un Bouddha, je t'évoque au fond d'une alcôve, monstrueuse et blanche Amanda. D'autres, les faces peintes, hâves et dont l'œil charbonnait, parmi les chopes et les peintes, de quelque ignoble estaminet. Tout un tas de chairs anonymes, brunes, rousses, les seins pendants,
Tes yeux stagnaient de vieux crimes, tes nez qu'il pleuvait dedans. Oh, dérisoire litanie. Et comment croirais-tu jamais, toi la sage, toi la bénie, chère femme, que je t'aimais? Ne me dis pas que je blasphème, et tourne tes yeux vers les flots. Je t'aimais, hélas, comme on aime. J'ai mes frères, les matelots. J'ai jeté l'encre dans ta rade, sagesse, paix, sérénité. Accueille-le, ce cœur nomade que les courants t'ont apporté. Ce n'est plus la folle Gabare qui dansait sur les flots légers, avec l'espérance à sa barre et mes 20 ans pour passagers. Sa voile en loques où le vent gronde, ses flancs meurtris portant d'écueils, disent assez aux yeux du monde la défaite de ses orgueils. Mais la rade est profonde et sûre, où s'est ancré le vieux ponton, et pour étancher sa blessure, voici le soir breton, le soir qui se penche à sa poupe, inspecte son flanc démoli, et le calfalte avec l'étoupe, la grise étoupe de l'oubli.